Ram Babuni Khumulwngni program ni haimani, program ni haiwi 3ta o ah jagani. Hwnkhe o Lori Bazar gana o kaisa bridge o chwng aro chaito swtwinani bathangmani boron jani achomsa phaiwi char jona rok khoroksa rok chwngno romwi hwnkhe ani cycle rok ni chabi nai khibika. Hwnkhe o bwrwini khe to mobile nai khika da bongni yagono. Hwnkhe ani ang saka borokno chwngno phiyok di ano bui tongo haino cycle ni ani cycle narwk di mobile narwk di hinwi saka ang do. Hwnkhe borok gosiya ehe omo hai wng glak hinwi sao. Tangwi norok omo hai phai hinwi tei bu ano da dagarwi. Hwnkhe norok tamo khaina naikha? Ano bu buwi mane bwtharnani se sao borok ta hwnwi hwnwi se salaio. Bwtharwi hwnkhe o bwrwino biyang jani twlang soper laiwi borok. Omtwi hai cha hwnkhe o bwrwino soper tamjani khaina rokni sao. Hwnkhe ang kirima hai wng thangkha. Hwnkhe ang bo kunu khaimaliya. Borok bong dolno step nahana nai tongo. Hwnkhe ang bo ayang khe phatsa khe kharwi thangkha. Bono yakarwi phano ma thangkha. Kunu upai kwrwi khe abo, mane ang thai ang kunu banchiya abo. Hwnkhe ang thangkhe kisa safety wngwi kisa gap gana bwla abo. Mane ah jaga bai hwnkhe ang aro thangwi mane ko sorok gana o huijagwi tongkha borok bike bai phaio tei kisa phirogwi. Naiphaikha ano hwnkhe nukliya hwnkhe teisa phirok thangkha hwnkhe ang ayang twi lama suja thana muchungliya, ayang twi kasui tongmani se mankha ang. Hwnkhe ayang kheto twi khe, ayang twi kheto twi thangkha ta ang. Hwnkhe kheto twi thangwi chini borok bai malaikha aro. Sat jona hai rok wngno. Hwnkhe bono sakha ano kisa help khaigwi di, ang kisa rohorjak, mane khakrok sajak ani ekdom aswk bokhorok rok sajak. Hwnkhe borok phone khaiwi ayang ni committee ni borokno twi phaikha ta, hwnkhe tubui nahai haikha ta hwnkhe. Nahai pore borok kharwi thangkha, hwnkhe aroni kaiji, aro Muslim ni borokno ko je sikla tongnai rokno twi phaibai di sakha Muslim rokno. Hwnkhe Muslim rok sikla rok phaibaikha, hwnkhe omo da omo da swngmani omo ya baksa hwnkhe masa manjakha, hwnkhe manjagwi bo gosikha, hwnkhe bo bini dolni mung bo sakha tin jona, o bini dol rok khe kharwi thangkha tabuk, hwnkhe bo khe manjakha. Mung tamo sa? Samni ani de. A manjaknaini mung? A manjaknaini mung le saimaliya. Nini logi tei khoroksa bwrwino kunu khaikha? Bono khe rompre sompre khai tamjani rok khlai laikha. Ang bo aphuru kwrwi tokhe bini mobile bongni yago najak ta borok. Mobile nai twlang thangkha borok. Hwnkhe tei bono haino tamjani rok khlaio. Aro tiyachar khainai bo tongo khoroksa. A tini manjakha bo khe. Chwngno borok kok chabwi tonglaio. Oro bwtharwi Jirania o main road o twlangwi aro cycle accident wngkha hinwi sarwna naio o Muslim rok ta. Hwnkhe nwng kunu mote khe bachikha ta na? Ang kunu mote khe jodi yokya hwnkhe chwng aro kunu mane yokya chwng bwswk bwthajak chini ah jaga o. Borok tei chwng, borok tei chwng nahana nai tongo bongni parani borokno. Hwnkhe ang bo kunu khaimaliya saichung borok kwbangma wngwi tongkha. Tei call khai tongo, call khaidi hinwi. আজকে 3 দিন থেকে আমাদের এখানে একটা দুর্গাপূজার উপলক্ষে একটা প্রোগ্রাম দিছিল। ওইখানে একটা ঝামেলা, একটা মেয়ের ব্যাপার নিয়ে আসে আমাদের গ্রামের ওই চারটা ছেলে ছিল। ওই চারটা ছেলে কি করছে নাকি তারা কইতেছে যে ওখানে তারা এটা ইন অ্যাডিশন, আজকে সকাল 8টা থেকে 144 ইউজ করে দেওয়া হয়েছে কয়েকটি এলাকাতে। তো এটা থাকবে 48 আওয়ার্স মিনিমাম। পরবর্তীকালে এটা এক্সটেন্ড হতে পারে যদি লাগে। কিন্তু আমার হোপফুলি আমার মনে হয় যে সিচুয়েশন যা দেখছি, তো এটা একটা কনফিডেন্স আসছে, যারা ছিলেন না এখানে তাদের মধ্যে, প্লাস লোকাল যারা আছেন তাদের মধ্যে একটা, কি বলবো, একটা সহানুভূতির একটা বিষয় এসে যাবে। সময় আস্তে আস্তে এগুলো সব মানে হিল আপ করে।